Shalom, mecuah-cuah man banta kerina, salam sehat, salam sukacita man banta kerina kekelengen Tuhan, japa pe kita ringan. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 14 seh 20 Juni, mari ras lebe kita ertoto. Sehken kami bujur man Tuhan, kesempaten berekenndu man kami bas kami banci erlajar kerna katandu i bas bahan PJJ kami guna tanggal 14 seh 20 Juni. Tuhan, nampati kami, peangkaken sura-surandu man kami arah katandu. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehkenca i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas 1 Timotius 5 ayat 1 seh 7, bagenda firman Tuhan. Lagu langkah kalak Kristen. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu. Janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu, si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah pe kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e ersemuli ia man orang tuana, bage pe man ninina, sabap si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi perenungen man banta. Alu tema bas PJJ-nta enda, beluh muat rukur, beluh muat ukur, ras enda merupakan PJJ intergenerasional, fokus keluarga, ras adi banci enda ilakoken i bas CETRO. Kekelengen ni Tuhan, adi sisungkun AI erti kata intergenerasional bagenda nina. Intergenerasional adalah segala sesuatu yang melibatkan, berkaitan dengan, atau terjadi di antara dua atau lebih kelompok generasi yang berbeda, seperti antara anak-anak, remaja, orang dewasa, dan lanjut usia. Pendekatan ini sangat populer dalam upaya membangun komunikasi, pemahaman, dan kolaborasi untuk menjembatani kesenjangan antar generasi di berbagai bidang. Istilah intergenerasional enda asa penginget kami enggo petandaken man banta kerina benaken tahun 2025 nari. Mungkin alu tujun gelah reh mehulina komunikasi bage pe pemahaman kiniteken bersama antar generasi si berbeda i bas konteks GBKP. E maka PJJ-nta sendah iarapken ilakoken i bas CETRO-nta masing-masing gelah reh deherna jabu-jabu sada ras si debanna, rikut ras orang tuanta si enggo lansia, anak-anak bage pe kaum muda-mudi. Kekelengen ni Tuhan, surat Paulus man Timotius termasuk ku bas kelompok surat-surat pastoral si salah sada tujunna e me gelah pemimpin-pemimpin gereja paksa si e reh beluhna mimpin gereja khususna i bas menata kegeluhen perpulungen ku si mehuli sue ras peraten Dibata. Ogenta sendah lit i teruh judul perikop tanggung jawab nandangi kalak Kristen. I bas Alkitab terjemahan bahasa Indonesia bindu 5 ibagi ku bas telu perikop, si pemena ayat 1 seh 2 mengenai saudara-saudara seiman, si peduaken ayat 3 seh 16 mengenai janda, si peteluken ayat 17 seh 25 beberapa petunjuk dan nasihat lagi. Arah pembagian perikop enda teridah maka lit telu kategori perpulungen si mbutuhken pelayanan khusus. Si pemena kelompok perpulungen si usiana enggo metua, zaitun, ya, tapi lansia. Lit metode khusus si melayani kalak si enggo metua. Lit ka cara si khusus i bas ngelai perpulungen si usiana nguda denga. Si peduaken kelompok perpulungen si enggo mbalu. Lit ka cara si khusus i bas ngelai perpulungen si enggo mbalu rikutken konteks si terjadi paksa si e. Janah si peteluken kelompok serayan. Man serayan pe lit pelayanan si khusus si labo seri ras pelayanan man si deban. Si jadi fokus bas PA-nta sendah termasuk ku bas bagin si pemena ras peduaken, pelayanan man zaitun, usia muda, bage pe man perpulungen si enggo mbalu. I bas ayat 1 seh 2 iajarken Paulus Timotius gelah ngelai alu mehuli perbapan pernanden ras kalak si usiana tuan asangken Timotius. Otoritas pastoral harus idalanken alu relasi si dem, alu keleng ate ras kehamaten. Man perpulungen si usiana ngudan asangken Timotius, Paulus ngajarkenca gelah ngelai bagi sekalak kaka man agina. Bage pe man diberu si nguda denga, bahanlah bagi turangna, janah harus ngelai alu bersih lagu langkahna. I bas terjemahan bahasa Indonesia, dengan sikap yang murni. Enda kaitenna ras pentingna integritas moral i bas relasi pastoral. I jenda Paulus mereken pengajaren man Timotius kerna eklesiologi relasional, i ja gereja labo terjeng iangkai secara organisasi, tapi si utamana e me membangun jaringan persahabatan ras kekerabaten rohani. Ayat 3 seh 4 e me pelayanen man diberu si enggo mbalu. Kata mehamatlah i bas ayat 3 ertina labo terjeng ngergaken secara emosional, tapi mereken dukungen secara materi. Tapi i bas si e Paulus bedakenca diberu mbalu si lanai sima-sima, benar-benar hidup seorang diri, miskin, ras diberu mbalu si lit denga keluargana. Berekenlah dukungen materi man diberu si mbalu si lanai lit sima-sima. Tapi man diberu mbalu si lit denga keluargana, ianjuk gelah keluargana ikut bertanggung jawab mperdiatekenca. Ertina i jenda Paulus mereken pengajaren man jabu-jabu gelah tuhu-tuhu mperdiateken anggota keluargana si lit i bas perbeben ntah pe kiniseran. I jenda teridah maka lit tanggung jawab domestik ras sosial i bas nggeluh erkiniteken. I bas ayat 5 seh 7 Paulus ngajuk diberu-diberu si mbalu si lanai lit sima-simana ula terjeng ngaloken penampat, tapi jadilah usihen i bas nggeluh erkiniteken ras erpengarapen man Dibata. I jenda teridah maka kondisi nggeluh si mesera seharusna labo jadi penghalang ntah pe alasen i bas erkiniteken ras erpengarapen man Dibata. Sebab i bas kondisi nggeluh si bage rupana lit spiritualitas ketergantungen man Dibata si tuhu-tuhu. Man diberu mbalu-mbalu si geluhna serba berkecukupen, ula pakeken situasi e guna nggeluh alu gaya hidup hedonis, ntah pe geluh egois guna pesenangken dirina saja. Geluh egois erbanca kiniteken man Dibata terganggu, ntah pe mengalami kematian spiritual. E maka iajuk Paulus Timotius gelah ngajarkenca kerina man perpulungen, gelah kerina perpulungen nggeluh alu la erpandangen sue ras peraten Dibata. Kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta sendah lit i teruh tema beluh muat ukur. Tema enda kap kami ibuat i bas ayat 1 nari ogenta. Adi sioge i bas terjemahan bahasa Indonesia nina, "Tegurlah dia sebagai bapa, ntah pe ajaklah dia mendengarkan kata-katamu seolah-olah ia bapakmu." Enda kap kami antusenna erkaiten ras komunikasi si asertif i bas konteks kearifan lokal budaya Karo. Rikutken informasi i bas AI nari nina komunikasi asertif adalah kemampuan menyampaikan pikiran, perasaan, dan kebutuhan secara jujur dan tegas tanpa merugikan atau menyakiti perasaan orang lain. Ini adalah keseimbangan ideal antara komunikasi pasif, terlalu mengalah, dan agresif, menyerang atau mendominasi. Gaya komunikasi ini berpusat pada rasa saling menghargai untuk mencapai kesepakatan bersama. Beluh muat ukur adi siterjemahken ku bas bahasa Indonesia kira-kira menam seri ras pandai mengambil hati. Beluh muat ukur i jenda tujunna tentu labo guna keuntungen pribadi sue ras sura-sura doni, tapi guna peteguhi kiniteken ras si pentingna kal guna memotivasi ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata. Enda si ateta ikomunikasiken baik orang tua man anak, anak man orang tua, saitun man kalak si nguda denga, bage pe sebalikna. Kalak si nguda denga man lansia ntah pe saitun, subuk i tengah-tengah jabu bage pe i tengah-tengah perpulungen kalak si tek. Rasul Paulus i bas ogenta sendah pe ngajarkenca man Timotius gelah berkomunikasi secara asertif, erpalasken kiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus. Alu bage nilai-nilai konkret kiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus banci ialoken ras ilakoken kerina perpulungen. I bas si e kita pe iajuk gelah terus erlajar kerna Kata Dibata, bage pe terus erlajar berkomunikasi secara asertif erpalasken kiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus. Gelah alu bage Kata Dibata banci teraloken kerina kalangen, janah Kata Dibata banci silakoken i bas kegeluhenta si teptep wari. Maka pindolah tetap gegeh bas Dibata nari gelah pengasupna kita ngelakokenca. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, Dibata masu-masu, si nuanken kataNdu, maka turah erbuah kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.